Онон Мария Егоровна бу хантан хаанынан кимтэн кииннэнэн диэн күн сирин көрбүтэй диэн бүгүҥҥү тэрээһин саҕалаары гынабыт. Уонна бу бастакы чааһыгар мин манна сыанаҕа тахсан олорон эрэн бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэллэригэр көрдөһөбүт. Бэйэбит олохтоох краеведпытын, ветеран учууталбытын, модун туһунан кинигэлэрбит ааптардарын, Үлэ бары хайысхатыгар биһиги нэһилиэккэ биир улахан наставник киһибитин, бэйэтэ айар дьоҕур алыптаах киһибитин Екатерина Афанасьевна Лукинованы баһаалыста сыанаҕа тахсан олорорго. Аны тэҥэ билигин бу түгэҥҥэ Тереховтар ыаллар улахан күтүөттэрин республика, Россия биллэр киһитин Бары киэн туттар киһибитин, элбэх норуот сөбүлээн ааҕар айымньыларын ааптарын, республикабыт историятыгар, кини инники сайдыытыгар культура өттүгэр элбэх кылаатын киллэрбит киһибитэ кэлтор. Норуоппут суруйааччытын Николай Алексеевич Лугуновы Лукинова кытта кэккэлэһэ Лугунов олоругар көрдөһөрүм. Ол этэн этэн аһарбыт киһибин чугас аймахтарын Николай Андреевич блогеры баһаста ыҥырабын. Бу тэрээһиҥҥэ оттон эмиэ билистим. Николай Андреевич билигин Сахабыт Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев государственнай сүбэһиттэн үлэлиир сылдьар. Бу кини аппаратыгар Тааманна ороммутун киэргэн диэн дуоһунастаах үлэлиир сылдьар эбит. Уоннаттан элбэх общественнай улахан тэрилтэлэрдээх эбит. Оннуттан күндү дьахтарбытын өссө дохсун ытыстыһанан доҕуһуоллаан көрсүөхайбын. Уонна тэрээһиммит киэр туттар киһибит элбигэ. Уонна онон буоллаҕына регламент диэн тылы тутуһабыт. Хас биирдии киһиэхэ баас уоннуу мүнүүтэн биэрэбит. Онон дьэ тымырастыы гынан күрдьүк бириэмэ ылыам уонна кэпсэтэрбит элбэх. Маннык түгэҥҥэ бииртэн биир кэрэ истиҥ таххан Иэрэ буолуо, ол да буолларда бириэмэбитин тутуһа сатыахайын. Чэ эрэ, эһиги бэйэҕит иннэ сүбэлэһэ охсон, ким туох туһунан саҕалыыргытын микрофон сыттар, билин чаастыы уукутан биэриэм. Мин санаабынан Екатерина Афанасьевна саҕалатыахпын баҕарабын, хаһан баҕарар киһи аҕа өттө барары саҕаланар, онон Мария Егоровна аҕата Егор Петрович Терехов туһунан Екатерина Афанасьевна кэпсээн истиэхэйин, онтон Екатерина Потаповна Мария Егоровна ийэтин туһунан, уопсай баймахтар туһунан салҕаан баран иһиэхпит. Дьэ, баһаалыста. Үтүө үтүө сэһэн кэпсээн күнүнэн бу кэлбит ыалдьыт күндү ыалдьыттары, күндү дойдум дьонун эҕэрдэ буолун бүгүн. Кыдьык бүгүн биһиги сүрдээх бу интэриэһинэй күҥҥэ кэпсээн кэлэн олоробут. Биһиги биир Мааны күндү кыыспытын Мария Егоровнаны бүгүн дьэ туһунан кэпсэтэр, анаан кэпсэтэр күммүт үүннэ. Онон кинини биһиги салгыы өссө билиэхпит, дойдубутугар өссө үөрэтиэхпит, манна төрөөбүт сирэ, онон хайаан даҕаны биллэриэхпит диэн биһиги сыал-сорук туруорунан туран дьэ кэпсиибит. Бу кини төрөппүт аатын туһунан мин сырдатыам. Бу кини туһунан Кыһыл талаһа кинигэҕэ киллэрбитим. Ол онтон ылан кэпсиэҕим. Кыһыл талаһа буолла тоҕо кини Кыһыл талаһа буолла ки Хатырык нэһилиэгэр төрөөбүт киһи. Онно олохсуйан олорбут киһи уонна Кыһыл талаһабын диэн наар Уопсайынан ити дойдутун эмиэ сүрдээх ахтар, саныыр киһи этэ. Бу Егор Петрович 1900 сыллаахха Хатырык нэһилиэгин Дьүөлэк диэн алааска төрөөбүт. Бу маннааҕылар билэбит, ити Дьүөлэк быраан аннынан бааһына баар дии, ол онно Бу дьүөлэккэ кини төрөппүттэрэ, аймахтара сыталлар, иннэ булгунньах баар, киһи муоҕа. Вот, Дьүөлэ Койугун иһигэр. Аны төрөппүттэрэ олох кыратыгар өлөннөр тулаайа хаалбыт. Хас бииргэ төрөөбүттэрин мин кыайан билбэтим. Онон кини эрэ туһунан кэпсэл буолуоҕа. Кини тулаайа хаалан ыал устун сылдьар. Дьоннор ыаллар тугу соруйалларын ону толорор, аһаан-сиэн таҥна сылдьыбыт. Ото ким үтүө санаалаах таҥас да биэрэр, ас да биэрэр буоллаа дии. Октябрьскай революция олоххо уларыйыы-тэлэрии бөҕөтүн оҥорор сэбиэскэй былаас буолар. Бу сэбиэскэй былааһы аны сөбүлээбэттэр эмиэ баар буоллахтара дии. Байдар уонна бу сэбиэскэй былааһы утарылаһар үрүҥнэр диэн бааллар дии. Олор армиялара кэлэн дьэ бу улуустар устун, нэһилиэктэр устун кэрийэ сылдьаннар бэйэлэрин армияларын хаҥатаары дьоннору хомуйбуттар. Өлөрөрүн өлөртөөн, ол биһиги маны ревком ревкомовецтары эмиэ тутан ылан дьакыйаллар эбит. Ол саҕана Карамзин ой, бырастыы гынан Кутуков ким этэй? Дьаһа Дьуонан ревкомну олорбут. Ол сааммыттар биһиги ол ревкоммутун тутан ылан сиэхпит диэн Ону табаарыстара этэ сатаабыттарын эс ама саха саханы өлөрө сырыттаҕай диэн ол курдук олорон биэрбит. Тутан ыланнар көбөкөҥҥө илдьэн ытан кэбиһэллэр. Вот ону дьонноро, аймахтара кэйэн аҕалан манна дойдутугар көмпүттэрэ. Итинник арааһынай саамай ыарахан кэмҥэ олорбут үөскээбит киһи Кини эдэригэр оччолорго эдэр киһи буоллаа дии. Бу эдэр соҕотох эдэр киһини ыйбыттара буолуо, олохтоохтор даҕаны ол хайа муҥун кинини куруук аһата-сиэтэ таҥнара сылдьахтара. Ити уол ылын диэбиттэрэ буолуо диэн бэйэм сэрэйэн этэбин ити. Армияҕа үрүҥнэр армиялара түбэһэн ол курдук бу дойду устун баран хаалар дойдутуттан хабалаҕа ылларар. Дьэ уонна сэрии буолуор диэри ханна-ханна тиийбэтэҕэй. Дьэ ол сэрии буоларын саҕана Алдаҥҥа көмүс хостуур сиргэ үлэлээбит эбит. Оттон үрүҥнэри биһиэннэрэ да саба баттаабыттара дии, онон көҥүл босхо бардахтара дии биһиги дьоммут. Ол онно көмүс хостооһуна сылдьыбыт туһунан туоһулуур докумуону дьонноро илдьэ олороллор. Ону мин сурунан онно түһэрэн ылбытым. Ону маннык диэн суруллубут. Удостоверение Союз горно-рабочих СССР, членский билет нүөмэрэ бар. Терехов Егор Петрович, 1900 года рождения, Профессия горнорабочий. Семейное положение холостой. Грамотность, начальное образование. Вступил в СССР в 1932 году 15 октября. Алданский район, Орочинский пристань. Итирдик кини онно үлэлиһэр таҕына 1942 сыллаахха Өйүө ылынаары тыаттан кэлбит дьону военком бирикээһинэн Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ ыыппыттар. Барылара да соһуччу буолбут. Тыаҕа астара бүтэн, таҥастара да дьэрийэн, Чарааһаан хаалбыт таҥаһынан турар бэйэлэрэ аны төһөөн да билбэтэх дойдулары айан оччолорго дьулааны бэрт буолуохтаах. Бары да дойдубутугар эргиллэр, эргиллэрбит саарбах буолуо дии-дии айаннаабыттар. Итиэрдик кини Дьылҕа Хаан дьаһайарынан саха саллаата буолан биир өлүүгэ сылдьар буойуттарын кытта эн-мин дэһэн Өстөөҕү суох оҥорор сыал-сорук туруорунан бэйэлэрин харыстаммакка арҕаа сэриигэ геройдуу сэриилэспиттэрэ. Дьөгүөр Польшаҕа тиийэ сэриилэспит. Ол сылдьан 1944 сыллаахха тохсунньу тоҕус күнүгэр бааһыран госпитальга сытан эмтэммит уонна салгыы саа тутан сэриилэспэт туруктаах буолан 44 сыллаахха сэтинньи ыйга дойдутугар төннөн кэлэр. Намыга ол Алдаҥҥа буолбатах, Намҥа кэллэҕэ дии. Сэриигэ уҥа илиитин иккис, үһүс, төрдүс, бэһис тарбахтарын буулдьаҕа тоҕо ыттарбыт. Ол иһин били саа тугун кыайан туппаппыллар. Дьэ ол иһин кини сыыйан кэбиспиттэр. Ол да буоллар кини тарбахтара суох сэрииһит киһи кэлэн холкуос олох дойдутугар кэлбит үөрүүтүгэр холкуоска холкуос үлэтигэр умса төннө түстүм түстүм уонна кэлэр даҕаны сылгыһыттаабыт төһө да хараҕа мөлтөх илиитинэн инвалид буоллар үчүгэй мас ууһай бөһүөлэккэ Бу манна баар урут тутуллубут дьиэлэри кини тутуспут. Ол туоһутунан бу биир ис хоһоонноох грамотаны билиһиннэрэбин. Грамота правления колхоза имени Кагановича Модульского наслега Намского района Якутской АССР Терехов Егор Петрович, правление колхоза награждает вас настоящей грамотой за активную и хорошую работу по строительстве на 1955 год. Вот. Дойдутун букатыннаахты булбут киһи быһыытынан көй салгынан тыынан, биир дойдулаахтарын эйэҕэ сыһаннарыгар сылаанньыйан, Дьэ көхсө кэҥээн, хараҕа сырдаан, үөлээннээхтэрин кытта үлүмнэһэ үлэлээбитэ. Саамай-саамай дьоллоох кэмнэринэн буолбута олоҕун аргыһа Кэтэриистиин Терехова Екатерина Потаповналыын туспа ыал буолан дьиэ-уот туттан оҕо уруу тэниппит кэмэ. Олоҕун устата эрэйи көрбүт кэмнэрэ, олоҕун эндирдэрэ чэгиэн киһини кэбирэтэн 1978 сыл кулун тутар үс күнүгэр 78 сааһыгар олохтон туораабыта. Кэргэнэ, оҕолоро аҕаларын көрдөһүүтүн толорон көмүс уҥуоҕун өбүгэлэрин кыһыл талаһаҕа көрбүттэрэ. Кэтириис барахсан эмиэ кэргэнэ аттыгар онно көмпүттэрэ. Кини өллөҕө дии. Аны кинилэр элбэх оҕолоохтор. Кэтириис дьиҥинэн ити сорох оҕолоро хоту баран төрөөтөхтөрө. Дьэ ол төрөөн туох да лэхэйдээх буурҕа кэмнэригэр оҕолоро тымныйан өлүтэлээн ол муора кытыытыгар көмүллэ сыталлар. Онон кини уопсайа барыта дьиҥинэн уон, уон, 11 оҕолоох буолуох сөп эбит. Манна кини Тереховтан хас оҕолоох буолла диэтибит 89 оҕо да. Сэттэ. Терехова Наталья Егоровна 54 сыллаахха төрөөбүт. Алексеева Мария Егоровна 57 сыллаахха төрөөбүт. Терехова Полина Егоровна 59 сыллаахха төрүүр. 61 сыллаахха Попова Екатерина Егоровна, 64 сыллаахха Терехов Гоша диэн оҕо ыарыһах оҕо төрөөн эрдэ өлөөхтөөбүтэ. 1966 сыллаахха Терехов Петр Егорович, 1968 сыллаахха Терехова Туяра Егоровна. Дьэ бу кэнники оҕолорун биһи олох билэбит. Терехов Петя мин үөрэнээччим. Аны манан этэр буоллахха бу кинилэр оҕолоро, Тереховтар оҕолоро үөрэххэ, үлэҕэ бары туйгуннар. Олох наһаа способнайдар диэххэ, нууччалыы этэбин. Уопсайынан, ол ийэлэрэ кэтириис омук хааннаах кулубаҕа. Ол онон туох дииллэрий хаана күүстээх буолан оҕолоругар бэриллибит быһылаах уонна ким дьөгүөр бэйэтэ эмиэ олоххо тардыылаах, тардыһыылаах, эмиэ сүрдээх мындыр өйдөөх санаалаах киһи буолан оҕолоро эмиэ оннуктар, үлэһиттэр. Вот Туяра Егоровна мин эмиэ бэйэм оҕолорбун кытта бииргэ үөрэммит кыыс, онон оҕолору олох сүрдээх үчүгэйдик билэбин. Вот итинэн түмүктүөм наһаа үчүгэй сайдыылаах оҕолор уонна бу бары улахан оҕолоро бары үрдүкү итинник туохха дииллэрий идэҕэ үлэҕэ сылдьан дойдуларыгар элбэх үтүөнү сайдыыны аҕалбыт дьоннорбут. Онон кинилэргэ биһиги сүрдээҕин махталбыт улахан. Екатерина Афанасьевна баһылык оҕолорун, дьэ манна иккиттэр лаборатория баараллаһан баран, Николай. Миэхэ этитиэтилэр. Эдэр киһи сорудоҕо толоробун диye. Онтон мин Барамыгин Николай Андреевич диэммин мин буоллаҕына эһэм Барамыгин Иван Захарович туохха Көмөкөн нэһилиэгэр билиҥҥитэ Фрунзе буолан турар Илин эҥэргэ төрөөбүтэ. Онон буоллаҕына кини Николай Ионович кини буоллаҕына сыһар ким Ион Захарович буолла, бэйэтэ буолла Николай Ионович диэн. Кини буоллаҕына туохха Көмөкөҥҥө төрөөбүтэ. Уонна бу алтонус сылларга бу күн сириттэн барыар дылы холуочуйдаҕына ойон тура-тура мин Дьуона кинээс уолабын диэн саҥа аллайдаҕына бииргэ олорооччулар аан бастаан иһиттэхтэринэ соһуйаллар. Оччолорго били сэбиэскэй былаас буолбута биэһинчэ сыл дии. Оҕонньор була күн ону биэһинчэ сылы быһа тута иһиллэрбит. Мин Дьуона кинээс уоллабын дии. Онтон мин аҕам буоллаҕына Андрей Николаевич Барамыгин кини кини уола уонна буоллаҕына өссө биир уола ким Артур Николаевич Барамыгин диэн икки уоллаах этэ. Онтон буоллаҕына эбээбит Пелагея Терехова. Кини буоллаҕына бу Егор Петрович саамай чугас аймаҕа. Тоҕо эрэ ити мин буоллаҕына ол эбээм туһунан көрдүү сатаабытым. Бу манна Модут нэһилиэгин тугун көрө сатаабытым былыргы докумуоннарын архивтарга. Оннунтан буоллаҕына тоҕо эрэ ити Хатырык нэһилиэгин туһунан кинигэҕэ Тереховтар төрүччүлэрэ баар этэ. Онно буоллаҕына 1942 сыллаахха кинээстээбит биир Тереховтан саҕалаан ол кинилэр эһээлэрэ эбит. Егор уонна мин эбээм диэни. Онон буоллаҕына бу мин аҕам наар этэр этэ бу мин таайым Дьөгүөр ийэм өттүттэн хаамай чугас аймахпыт уонна почти соҕотох аймахпыт диэбит. Аха. Онон буоллаҕына туох уонна онтон аҕам кэпсээннэриттэн быһа тардан эттэххэ бу туох били ким Дьөгүөр буоллаҕына хаста даҕаны кэргэн ылаһыллыбыт ойох ылаһыллыбыт бастакы кэргэнэ буоллаҕына ити Аммосов Максим Кирович аймаҕа эбит бииргэ төрөөбүт балта онон буоллаҕына били туохха Максим Кирович репрессияланарын иһин кэмигэр буоллаҕына били хаарыйыахтарын син диэн эмиэ адьаха сэрэнэр эбит. Ол иһин буолла кини ол туохха манна дойдуттан тэйэн ыраах сиргэ баран үлэлиир Уонна онтон этиллибитин курдук эдэр сылдьан ол туохтарга, бырааттарга, повстанецтарга баран кини сэриилэһэллибит. Вот онон буоллаҕына бу туохха дылы ол дойдуга сэрии кэнниттэн эрэ сэрииттэн төннөн баран дойдутугар манна Намҥа кэлбит. Онон онтон бу саҥаспын титирииһи кытары холбоһон бараннар хата үчүгэй баайтык олорон элбэх оҕону төрөтө телехаттары тэниттэ. Онон буоллаҕына таайым все-таки биир киһиттэн биир элбэх киһи төрүүр эбит уонна Бүөчүс телехаттары тэнитэ телеха параспаанньата билин даҕаны салҕана турар. Сүүрбэ биирис үйэҕэ эмиэ тиийдэ. Аха. Оннук онон буоллаҕына туох уонна бу мин этиэм этэ били эһээм ол Николай Иванович буоллаҕына адьахай балыксыт үһү онно буоллаҕына бу манна Ленаҕа адьахай балыктыыр эбит уонна буоллаҕына аара баран иһэн хатыыстарын иһин манна модукка хаалларан ааһар идэлээҕэй. Потому что манна били рыбнадзор иин кэлбэт иин диэби курдук. Наар Дьөгүөрдээххэ хааллар эби. Онон ол ити туохха Намҥа Ленская диэн уулуссаҕа дьиэтэ билиҥҥээҥҥэ дылы турар эһээм диэт. Онно буоллаҕына аара баран иһэн хаалларар дииллэр этэ. Вот онно буоллаҕына туох диэххэ бу хомойуох иһин оҕо иһиллэрин үчүгэйдик билсибэтэхпит. Бу улаатан бараммыт эрэ билсибиппит. Наталья Егоровналыын Хабаровскайга Японияттан кэлэн иһэн билсибитим. Толлонус сылларга Япония үлэлииллэммит. Мария Егоровналыын буоллаҕына уруккаттан толлонус сыллар саҕаланыыларыгар били кини ил түмэҥҥэ үлэҕэ киирбитигэр онно билсибитим туохха үлэлии Дьокуускайга үлэлииллэ. Онон буоллаҕына икки эдьиийдэрбин кытары хойутаан уже улаатан киһи буолан баран билсибитим. Ото туох бу Иккиэн уһулуччу талааннаах эдьиийдэрдээхтик. Уонна бу дьиҥэр Наталья Егоровна алдьархай улахан үлэһит буолар кыахтаах этэ. Онон все-таки политика диэн политика, онно буоллаҕына биллэрин курдук киһи холобуру өйүнэн игин кээмэйдэммэт. Онно дьахтар киһиэхэ буоллаҕына толуон сылларга үөһээ чыпчаалларга дабайар алдьархай быдан ыарахан этэ билиҥҥитээҕэр отучча Вот онон буоллаҕына Наталья Егоровна миэнааҕар олох потенциалын ситэри арай арыйбакка күн сириттэн туораабыта диэн бигэ санаалаахпын. Онтон буоллаҕына Мария Егоровна туһунан эттэххэ, бу кини тылбаас үлэтигэр үөрэҕэр киирэн 17-лээх 18-таах оҕо Москваҕа литературнай институкка киирэн үөрэнэн ити идэтинэн олоҕун тухары үлэлээбитэ. Алдьархай улахан саха омугун культуратыгар кылаат дии саныыбын. Оннуттан биир саамай улахан чыпчаала диэн бу ити христианство кинигэлэрин псалтыри уонна Библияны саха тылыгар тылбаастыырга кини ол тылбаасчыттар бөлөхтөрүгэр талыллыбыта кини таһымын көрдөрөр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына итинник дириҥ ис хоһоонноох кинигэни холобур тылтан тылга тылбаастыырга ынырык ыарахан буолааччы. Онон буоллаҕына ровно саамай өттөөх били таҥара эппитин хайдах сахалыы тиэрдиэхэ иһиний диэн санаатахха холобур оннук сөптөөх тыллары булар диэн ынырык ыарахан буолааччы. Вот саҥа кэ саҥа кэс тыл. Вот онон буоллаҕына оннонтон бу холур кыратык аралдьыйан баран темалаахпын мин бу сүүрбэ үйэҕэ олорорбутунан сибээстээн эһи бары билэргит быһыытынан бу билигин ити искусственный интеллект игин аара хайдына Бу буоллаҕына биһи Япония олордохпутуна 99 сыллаахха туохха станок оҥорор заводка сылдьыбыппар онно миэхэ рабочайдар наадата суохтарын дакаастаабыттара дьоппуоннар. Этэллэр рабочай самай производство сүрүн проблематын быһаардыбыт дииллэр. Ол тугуй диэтэхпинэ ону этилэр рабочайдар наада буоллар дииллэр. Квалификациялаах рабочайдар. Ону хайдай диибин. Ону кэпсээтэхтэрэ дии. Оччолорго интернет иһин суох этэ, телефонунан, факсынан заказ ылан баран инженер станок оҥорор. Онтон ол станокка ыытар, били туох оҥорор оҥоһуктарын тугун дааннайы. Уонна кылга кыра лиискэ буоллаҕына сыыппаралары уонна штрих-кодтары печатыыр. Оччолорго QR-код диэн суох этэ, штриховой эрэ баар. Ол ону буоллаҕына рабочайга туттарар, Рабочий станокка кэлэн баран штрих-код ридеринэн ааҕар. Оччолорго били цифровой туох жидкокристаллический экран суох этэ. Били маннык лампалар этилэр. Ламповай экраҥҥа буола сыыппаралар тахаллар. Ону буола рабочий просто тэҥниир. Сыыппаралар хөп түбэстэхтэринэ от күөх кнопканы баттыыр. Хөп түбэспэтэхтэринэ кыһыл кнопканы баттыыр. Өттө. Ону от күөх кнопканы баттаатаҕына станок бэйэтэ оҥорор оҥоһугу. Ону буоллаҕына ити тугун 97 сыллаахха Toyota завод туппута бигэргэтэр. Онно кинилэр буоллаҕына 91 сыллаахха туппут заводтарын кытары тэҥнээтэххэ роботизация таһымын, ол аата роботтар оҥорон таһаарыыларын таһымын кыччаппыттарын 85 бырыһыантан 35 бырыһыаҥҥа дылы түһэрбиттэрин улахан ситиһии курдук биллэрбиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ дьоннор наада буоллулар дии. Ол иннитигэр дьоннор наантоһохтор барытын роботтар оҥороллор. Онтон буоллаҕына бу билигин ити искусственный интеллект аарайдан ити чат ГПТ игин диэн саҥа компьютернай программалар таҕыстылар. Олор буоллаҕына ол чат ГПТ 3,5 4.0 диэн программалар буоллаҕына олор Америкаҕа туох быраас экзамены бу хаамай ыарахан экзамены ааһан иһэн туттараллар. Ол искусственный интеллект. Кинигэлэри суруйаллар. Ити Amazon диэн кинигэни атыылыыр интернет ситимҥэ буоллаҕына уже ол искусственный интеллект суруйбут сүүсчэкэ кинигэтэ атыылана турар. Билин хартыыналары уруһуйдулар. Онон буоллаҕына бу былырыын Аскар Акаев Казахстаҥҥа кэлэн аахпыт лекциятыгар туох диэбитэ. Бу билигин уже орто таһымнаах исписэлиистэр наадата суох буолаллар диир. Эттэ. Онон буоллаҕына, билигин уһулуччу өйдөөх эрэ дьоннор, кинилэр буоллаҕына, хатаан цивилизацияны сайыннарар эрэ дьоннор наада буоллулар. Олор эрэ тарбахха баттанар буоллулар. Онтон буоллаҕына ити тылбаасчыт үлэтэ биир өттүнэн туох дииллэр? Тылбаасчыт буоллаҕына ааһан иһэн билигин ити электронный перевод баар диэбиттэ. Ханнык баар омук тылыттан холуньууча тылыгар тылбаастыахха иһин. Ол гынан баран Итинник дириҥник тылбаастыырга, ис хоһоонун чуолкайдык биэрэргэ уонна буоллаҕына норуот культуратын, норуот тыынын атын омукка сөптөөхтүк тылбаастыыры ким биир искусственный интеллект сатаабат. Ону киһи эрэ аатыыр. Творческай үлэни, айар үлэни иһин биир киһи эрэ аатыыр. Онон буоллаҕына бу Мария Егоровна сүрүн үлэтэ, кини буоллаҕына саха омугар кылаата, ити кини тылбаасчыт быһыытынан үлэлээн, биһиэхэ айымньыларын хаалларбыта буолар диэханныгын. Ити эн дьонуҥ туһунан кинигэ хабырык нэһилиэгэ диэҥҥэ буллум диигин, модут диэҥ булбатым диэн. Ити буолар бу олох биһэн алтаһыллаахха диэри Ити билигин Екатерина Афанасьевна эппит кыһыл талаһата, дьүөлэгэ ити барыта Хатырык нэһилиэгин сиэрэ этэ. Ол иһин былаана бу мин аҕам эмиэ 33 сыллаах төрүөх киһи эмиэ Хатырык нэһилиэгинэн сылдьар тинник этилэрэ. Онтон ити кинигэни быллаан этэ үлэни улахан ис хоһоонноох дириҥ үлэни ити Сузула Иннокентий Иннокентьевич диэн эмиэ бу модуппутугар сыһыаннаах Хатырык киһитэ ити 17 сылга диэри оҥорон таһаарбыта. Аны ити кинигэлэр оттон ити кинигэ биһиэхэ баар, ити хатырык киэнэ. Ол кэнниттэн аны бу бэйэбит 385 сыллаайы бүлүүбүтүгэр ити модут бастакы модут, өссө иккис модут диэн биччи. Ол иһин бастакы модут. Ол иһин кинилэр хатырыгынан сылдьаллар. Мен окулуокап, омуоһап эмиэ хатырыгынан сылдьабын. Итинник курдук ол иһин буоллаҕына бу историябытын, нэһилиэкпит историятын үөрдэбитигэр биһиги Второй модут, бастакы модут, Хатырык нэһилиэгэ дьиэни барытын инник хабан киэҥ оҥостугурга хаһыаппытын наада буолар. Онон иннэ даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу Екатерина Афанасьевна нэһилиэкпит историятын саҕалааһыныгар самый главный күүс буолбут киһибит Вера Николаевна Кутукова диэн биһи нэһилиэктэн төрүттээх манна дьонноро бааллар. Кини бу Москваҕа тиийэ ити Древний Хартафартукка тиийэ хаһаан ити ол 1632 сыллаах Хамадыт нэһилиэгэ буһурукка бичиккэ киирбитин главнай докумуонутун булан, ыытан, ити Печатмасны үлэлэһэн, ол иһин дьэ биһиги 390 саас буолла эбит. Дьэни курдук итэрэн эттэххэ, ити онтон билигин Николай Алексеевич истихайын илии киниттэн көтүһүө диэбит Екатерина Потаповна Мария Егоровна иитин туһунан кэпсээн аһарар. Егор Петрович туһунан Сабаатык кэпсээтилэр. Егор Петрович бу олох төрүт модут киһитэ. Уонна биир мин кэпсээн аһарбыттарынан кэпсээтэхпинэ ити мантан кэлэн истэххэ ити вышка өттүгэр балаҕан турар дии уҥа өттүгэр суол уҥа өттүгэр балаҕан сэмнэҕэ турар дии Бөтүҥ бааһынатыгар былыргы билигин бүтүн бааһыната ол буоллаҕына бу Тереховтар Егор Петрович чугас аймаҕа дьонноро олорбуттар. Уонна ол балаҕанынан көрдөххө, дьэ улаханнык лаппа кыанар дьоннор итинник балаҕаны туттуохтарын сөп. Бу сүүнэ улахан мастары буруус курдук суоран наһаа сиэдэрэйдээн оҥоһуллубут. Балаҕан. Мин уруккуттан сылльабын, онту ааһан иһэн аһатан ааһаабын иһин көрөбүн. Онтон кэнники истибитим. Эмээхсин кэнники кэпсээбитэ. Оҕонньор ити дьонноро кинилэр оҕонньор эмиэ кыра сылдьан эмиэ итинэһэллэр эбит. Оттон кинилэр Егор Петрович хаста да кэргэннэнэ сылдьыбыт оҕо турбат диэн үлэн иһэллэр. Онтон 54 сыллаахха Екатерина Потаповнаны кытта холбоһоннор. Онтон ити бу оҕолоро бука бары төрүүллэр. Егор Петрович 1900 сыллаах. Уонна Наталья Егоровна бастакы кыыһын 54 сыллаахха төрүт. Ол аата 54 сааһыгар төрүтэр бастакы ити билигин баар оҕолортон. Онтон Туйаара бу 68 сыллаах. Уонна бэйэтэ 78 сааһыгар тиийэр. Уонна кини улахан сэрии уоттаах сэриигэ наһаа улахан ветеран, элбэх уордьаннаах, медаллаах, олох илиитэ суох, көхсө бүттэтэ суох курдары ытыллыбыт барыта буулдьа суола. Онон дьэ сүрдээх улахан буол дойдутун сөбүлүүр буолан дьэ дойдутугар кэлэн дойдутугар бу оҕо төрөтөн ыал буолар. Мин дьэ кинилэр улахан күтүөттэрэ буолабын. Наталья Егоровна кэргэнэбин уонна оччоттон отон олох модуттан арахсыбакка бу дойдуга Кэлэбин сайыны быһа почти сайылаан уонна бу кыргыттарым манна улаатан эбэлэригэр көрүллэн нэдиэлэни нэдиэлэнэн ыйы-ыйдаан кэргэним Наталья Егоровна Оройкомол первэй секретаря райсовет солбуйааччы председателя райком иккис секретаря диэн улахан үлэлэргэ үлэлээбитэ. Онон биһигиттэн кэлэ-бара Мария Егоровнаны хоту хотуттан да кэлэр барар дойдутугар булгу кэлэн сайылыыр этэ Мария Егоровна оҕолорун кытта. Онно Айсен диэн уола манна семейнэй номохтоохпут туохтуур телевизорынан көрбүт сахсырҕалар ол бу үөнү тарҕаталларын онтон эбэтэ үүт кутан биэрдэҕинэ ону дьэ дэлби болҕойон одуулаһар үһү. Тоҕо одуулаһаҕын диэн а тут мухи не пролетали диэн ой дьэрэйдээх оҕо диэн атын чааскыга кутан биэрэр оннук оннук биһиги улаатан бу биһи харахпыт ортотугар оҕолорбут улаатан иҥиннээн Мария Егоровна буоллаҕына дьэ туох өттүттэн кинилэр ийэлэрин өттүттэн Екатерина Потаповна наһаа уустук дьикти дьылҕалаах Кини туга бастаан үйэ-хайа биллибэт этэ. Арай Екатерина Потаповна маамата кинилэр эмиэ элбэхтэр, биэс хас киһи төрөөбүт. Олох сүүстэригэр чугаһаан баран бара барбыттар. Уһун саастаах дьоннор бары. Чэгиэн үчүгэй баҕайы хаста. Ийэлэрэ тоҥ нуучча. Хантан кэлбитин билбэттэр. Онтон мин Конституцияны суруйдум. 92 сыллаахы Конституционнай комиссияҕа сылдьан үлэлээн, онно Казарян диэн наука докторын кытта үлэлээтим. Ол хаһан таһаарда? Мин кэргэним оннук, оннук диэн кэпсээбиттэр. Войнаранскай Порфирий Иванович диэн көскө кэлбит киһи. Кугушев, Кугушева диэн наһаа аатырар императоры кытта билсэр улахан знаменитай княгиня уола эбит. Ол баппакка революционердарга кыттыһан 40 000 кыһыл көмүс соккуобайы партия кассатыгар укпут. Оннук Киһи манна көскө кэлэн бастаан Верхоянскайга олорбут, онтон манна ааһан истэхтэринэ ол кыра оҕолоохтор эбит, ол оҕолоро олох бу ыалдьан өлөөрү гынна. диэн хаалларан барбыттар сахаларга. Кристина диэн. Онтон буоллаҕына ол оҕолорун хаалларан барбыттарын наһаа сөбүлээннэр оҕонньордоох эмээхтэн кыһан хаалбыттар. Арбыҥҥа көспүттэр. Ити Уус Алдан территориятыттан ол оҕолорун күрэтэн уонна илиттээбиттэр оҕоҕо кэллэ диэн. Уонна манна иккиһин сүрэхтииллэр. Кристина диэн аатынан сүрэхтииллэр. Онтон ол Казарян исследованиетынан булан бу дьиҥнээх сүрэхтэммит аата Софья диэн. Ону эмээхиммит 106 сааһыгар тиийдэ. Онтон дьэ өлбүтүн кэннэ хараары хаалбытыттан онно тиийэн ол ыспыраапканы ааҕан биэрдим мин. Ону дьэ дьикти хап-хара сырайдаах эмээххин сырайа сырдаан хаалбыт курдук буолла. Биһи санаабытыгар дуу хайдах дуу ол Софья диэн аатын биһи туоҕар могилатыгар аатын суруйан үчүгэй баайтырынна көмөн кээстэ. Эмээххин биир сиэнэ ити Верхоянскайга баран оҕолонон ити биир сиэнэ герой буолла Колесов диэн. Герой России буолла. Ситинник. Дьэ уоннаттан туох диэхпиний Мария Егоровна да Наталья Егоровна дьэ дьикти баҕайы майгылаах дьоннортон ноһох тыйыс Кытаанах курдук туораттан көрдөххө. Наһаа кытаанах. Дьиҥнээх тик-тик кытаанах этилэр. Наһаа элэ-ала көлөн, көтөн, күлэн оонньоон барбат, эргэспэт, кытаанах соҕус майгылаах курдуктар этэ. Ол гынан баран, дьэ, ис-истэриттэн Олох киһиттэн таһынан дьоҕурдаах. Аны киһиттэн таһынан буолуу куһаҕан буол. Киһи наһаа эрэйдэнэр буолуохтаах. Киһи наһаа туохха даҕаны ис буолбат буолуохтаах мин саныахпын. Ол гынан баран дьону олох саба баттанан кинилэр интеллектэринэн, өйдөрүнэн, санааларынан саба баттанан ити үлэ бөҕөнү үлэлээн Ол гынан баран ити бу быраата этэрин курдук Наталья Егоровна бараххан бэйэтин кыаҕын ситэри туһаммакка эрэ. Ону мин олох билэр этим уонна саныыр этим бүтэһигэр диэри ол дьэ кини бэйэтин кыаҕын билиммэт наһаа үчүгэй дии саныыр этим. Олох скромный олох хаһан да миэхэ бииргэ олорор киһи диэн кэргэнигэр биллэрбэт. Онтон мин суруйааччы буоллаҕым дии кэнники дьэ наһаа горболооммун дьэ билэн баран уу диэн наһаа хомойдум онтон. Бу төһөлөөх эрэйдээх буолуой, төһөлөөх туох буолуой, ыарахан буолуой, ол бииргэ үлэлиир дьонноро, салайааччылара, иҥиннэрэ, таһымнара мин билэр буоллаҕым. Олортон ло үөһэннэ иһэллэр таһымнаах буолар. Эмиэ үлэлииргэ хамнарга төһөлөөх ыарахан буолар. Мария Егоровна бу олох уһулуччулаах тылбаасчык этэ уонна онон хайдах эрэ дьикти баҕайытык бу тугу мин айымньыларбын олох аан бастакыттан тылбаастаан барытын бу биэрбитэ. Ону мин ити построчнай тылбаас диэн икки мэҥэһик оҥоһуллар. Онтон нуучча суруйааччылара маны эмиэ художественный перевод диэн оҥороллор. Мин ол Москваҕа эмиэ бииргэ үөрэммит билигин олох мировой кылаастаах суруйааччылары кытта бииргэ үөрэммит эбиппин, ол гынан ол саҕана билсибэт буолар оҕо да оҕолор курдук. Онон мин Бу айымньыларым наһаа эрдэ, наһаа улахан таһымҥа тахсан, наһаа улахан биһирэбили ылан, онуоха бастакы бу олугу уурбут Мария Егоровна. Мин бу манна ол кинигэлэрбитин көрдөөн-көрдөөн сороҕотун бу буллум мин маны главаҕа туттарыахпын баҕарабын «Пути небесные, пути земные» диэн бу сэһэннэр уонна Чыҥыс Хаан ыйааҕынан бу икки кинигэтэ, үһүс кинигэтин булбатым уонна бу дьэ Мария Егоровна илиитинэн тылбаастаабыт бу тыһыынчаттан тахха страница лаах рукопиһынан балтараа тыһыынча. Страницалаах буолуо. Мин абааһы көрөбүн. Наһаа ыарахан ыйааһынна. Дьоҥҥо бэлэхтээтэхпинэ саатабын. Басчы ыарахан бу хас да киилэлээх бэлэхтээн диэн диэн. Ону оччо киһи маннык халыҥ кинигэни суруйар буолуохтаахпын бэйэбин эмиэ үгэргиибин. Ону дьэ төһөлөөх элбэҕи бу Мария Егоровна бу үлэлээн оҥорбута буолуой. Мин бу кэнники айымньыларбар тиийэ барытын кини тылбаастаан оҥорон биэрбитэ. Онон дьэ этиэхпин баҕарабын бу Мария Егоровна уонна бу бииргэ үлэлиир дьонноругар сыһыана үчүгэйэ. Ол бу бүгүн бииргэ үлэлээбит дьонноро бу кини чугас дьонноро манна кинини аатын ааттата анаан-минээн манна кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй. Оттон модуттар буоллаҕына Үйэ хайа эрэ эһи билэр буоллаххыт. Онно эһи туох буруйдаах буолуоххутуй? Дьоҥҥо толох онно үлэлиибит, манна үлэлиибит, ону иһитистибит, маны иһитистибит, онно хотун буоллубут игин диэн тугу да эппэккэ, олох им-дьим мээнэ иһиллэр дьоннор этилэр буолла. Ону хантан иһэ билиэххитий? Ону киһи сэмэй буолара эмиэ дьэти былыргы төрүттэрэ ыарахан төрүттээх дьоннор. Былыргы Хас даҕаны губернияҕа элбэх сирдэрдээх, бас билэр сирдэрдээх, наһаа улахан тэрилтэлэри иҥиннэри бас билэр улахан баай дьоннор эбит. Онтулара, конечно, син биир майгыларыгар хаһан да ону көрбөтөх эрээри, кинилэр майгыларыгар ис куттарыгар онтулара баар этэ. Мин ону Наһаа дьиктитик сөҕөн туораттан көрөр киһи курдук көрөр этим Наталья Егоровнаны. Хайдах бу тугу да билбэт эрээри, хайдах бэйэтин хотун курдук, госпожа курдук туттар. Миэхэ даача биэрдилэр. Верховный нэһилиэк даачата. Аан бастаан кэллэ уонна Бу тоҕо харбамматаҕай ким да харбаабатах. Тоҕо бу хомуллубатаҕай диир. Ону мин ол саҕана кини райком второй секретарь. Оттон урут комсомол буолла. Бу комсомол кыыс буоллаҕына тугун көрдүүр курдук, садовнигын көрдүүр курдук. Туох эрэ чаҕардарын тоҕо кинилэр маны хомуйбатахтарый диэн хайдара оҕону мин наһаа дьиэҕэр диэн суруйааччы буолла, идэлээх киһи буолла. Бу хайдах буолла, туох этим, ити кини бэйэтэ хомуйуохтаах буолла, саҥа кэллэ бу. Бөрхөнө диэн даачатын кини ылан баран кутун Саҥа кэлэн баран хотумсуйар өссө. Отуотун бэйэтин билиммэт, отуотун бэйэтин тыл тугар үөрэ сыттын. Ол гынан тыл тугар таххан хаалла. Ону буоллаа бу хуруйааччы буолаа ону бу диэн барды иийэ хабан ыллаҕына. Туох кинини Онтон ол казарян таһаардаҕа дии. Дьиҥнээх происхождениеларын дьиҥнээх туохтар. Онон эмиэ эмиэ итинниктээх. Уонна олоххо көрүүтэ эҥинэ олох киһиттэн атын туора. Мария Егоровна эмиэ үүнүкчү атын майгылаахтар. Майгылара олох тустууну. Ол олох атын. Онтулара конечно, биһиэхэ биһи олохпутугар эмиэ бэриллэн туохха да наадыйбаттар кинилэр. Ол-бу мал-сал, дьиэ-уот диэҥҥэ олох үрдүнэ сылдьаллар. Олох биһиэхэ оннук наада буолуо диэн бат. Дьикти баҕайы дьоннор. Мин буоллаҕына бэйэм Кэбээйи балыксыттарын, сылаһыттарын киһилэрэ буолла. Эмиэ бааһынай нуучча көскө кэлбит казак. Туох анньа киһи көскө кэлбит. Ол киһи бааһынай аҕатын ууһа диэн. Эмиэ кылгас соҕус санаалаах киһи. Улахан ону-маны туохтаабат. Анаарбат курдук туох наһаа физически наһаа кыахтаах эҥин күүстээх дьоннор эбиттэр. Олор кэлэннэр Кэбээйигэ көскө кэлэн баран тыы мин олоҕу билбэтэх эбиппин. Хата дьиҥнээх олох диэн дьиҥнээх дьол диэн бу. Көскө кэлбит ыыппыт сирдэрэ буолбат дии. Кыһыннары сайыннары ас бөҕө, балык бөҕө, балык сыата бөҕө. Оннук карьера оҥорон тахсыбыт киһибин. Онон мин итинник туохха олох туохха да претендуйдаабат. Оттон манна Одутун наһаа үчүгэй саныыбын. Модукка ити билигин карталаах олорор ити улахан дьиэлэрин дьэ олох бэйэм почти бэйэм Кирилл аймахтарын кытта туппуппут. Алта да тоҕустаах. Архитектор, инженер, прораб. Барыттан эмээххин баллаҕына санаата улахана суох, ол саҕана олох кыра даҕаны дьиэҕэ хат буолуо этэ. Ол гынан баран эмээххин бэйэтэ дьоннук эппитэ, баҕатын эппитэ. Ол иһин кыаҕа таһынан диэн эмиэ испэр ханыыбын наһаа улахан бэлэмнэри киһи кыайбат үөл бэлэмнэри. Иннэ гынан дьэ эргитии батыы бөҕө. Манна эмээххини кытта охтоон ити арыыга киирэн Чопчулаахтык Уонна мотоциклынан да иһиллэр оттуубут, массыынанан да иһиллэр оттуубут, хотуурбутун сүгэн киирэн хотуурунан оттооһун тиэхиньикэ ол саҕана суох, совхоз эрэ тиэхиньикэтэ бар. Оннук олорон бу оҕолорум Оҕолорбун улаатыннаран ити манна Намҥа 16 сыл олорбуппут үчүгэй баайдык олорон баран куоракка көһөн киирэн ити итинник. Онон мин Илья Модуттарга баҕарыам этэ бу дьоҥҥутун-сэргэҕитин өйдүү-саныы сылдьаргыт уонна бу маннык тэрийбиккит наһаа үчүгэй. Мин бу кинигэлэри Главаҕа туттарыахпын баҕарабын, бэйэҕит маны саҕалаабыт. Ити манан аҕатан эттэххэ бэйэбит дьоммутугар бу бүгүн Николай Алексеевич кытта бэтэрээн сэрискэ хаһаайыстыба айбыттыгар күүс-көмө буола кэлэр дьоннор Николай Алексеевич кыргыттара Күннэй Николаевна уонна Екатерина Николаевна. Маннык китэрмиттэр этэ. Ана пааргыдай көрдөрөн көрдөрөн эрэ. Мону дьонноругар, ыччаттарыгар. Уонна эн эрэ Аа, чо балаҕаҥҥа дьилэлии дьоннор.